Herkese merhaba. Bugün çocuk alerji ve immünoloji uzmanı Murat Cansever hocamın polikliniğine konuk olacağız. Ve sizlere bana daha önce sormuş olduğu soruları cevaplayacağız. Hazırsanız videoya geçelim. Herkese tekrardan merhaba. Murat hocamın polikliniğindeyiz. Hocam öncelikle bizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Için. Geçtiğimiz haftalarda ben bir videodan soruları sormuştum. Hani işte takip edenlere işte alerjiyle ilgili ne merak ediyorlar diye. Onlarla ilgili soruları toparladım. Öncelikle hocam kendinizden bahsetmek ister misiniz? Bahsedeyim. Ben doçent doktor Murat Cansever. Kayseri Şehir Hastanesi Çocuk Alerji ve İmmünoloji Kliniğinde çalışmaktayım. Mesleki olarak 20. yılımdayım. Cerrahpaşa tıp mezunuyum. Burada yaklaşık 2. yılımda görev yapmaktayım. Hem eğitici hem de idari sorumlu olaraktan bu klinikte çalışmaktayım. Bu şekilde diyebiliriz. Evet, teşekkür ederiz hocam. İsterseniz hocam hiç zamanınızı da almayayım. Direkt sorulara geçeyim. Şöyle bir soru gelmişti. Çocuğumun alerjisi olduğunu nasıl anlarım? Alerjinin en belirgin bulgusu nedir? Yani çocuğun alerjisi çocuğun yaş gruplarına göre farklı olabilir. Çocuğun doğumundan itibaren büyük yaş grubuna kadar her yaş grubunun farklı alerji bulgularıyla alakalı, farklı hastalıklarıyla alakalı farklı alerji bulgular olabilir aslında. Yani yaşamının genelde ilk 2 yaşında biz bu çocuklarda besin alerjisi ve egzama dediğimiz hastalık grubuyla karşılaşıyoruz. Daha sonra işte alerjik burun iltihabı ve astım gibi alerjik hastalıklarla karşılaşabiliriz. Bunların kendilerine göre özgü bulguları var. Mesela egzamanın ciltte kuruluk, kaşıntı, dökme şeklindeki bulguları. Besin alerjisinin erken tip ve geç tipte farklı bulgularıyla karşımıza gelebilir. Erken tipte sıklıkla besine maruziyetten sonra işte döküntü, hırıltı, kaşıntı, kızarıklık gibi bulgular. İşte geç tipte kusma, ishal, meme reddi, beslenme reddi, kilo kaybı gibi bulgularla karşımıza çıkabilir. Alerjik burun iltihabı grubunda işte hapşurma, burun tıkanıklığı, burun akıntısı, gözlerde kızarma, yaşarma ve kaşıntı gibi bulgular açığa çıkabilir. Astım için ise nefes darlığı, hırıltı, öksürük ve göğüste sıkışma hissi gibi yaş gruplarına göre farklı şekilde alerjik hastalıklar karşımıza çıkabiliyor aslında. Anladım hocam. Yani özellikle yaş grubuna göre. Yani yaş grubuna göre, hastalığın sınıfına göre farklı bulgularla karşımıza çıkabilir. Yani alerji tek bir başlık altında birçok hastalığı içerdiği için yani bu yaşanılan bu başlıklar da hastaların yaşlarına göre farklı bulgularla karşımıza çıkabilir. Anladım hocam. Teşekkür ederim. En çok gelen sorular da şuydu. Hani alerji testi nedir? Nasıl yapılır? Hani insanlar bunu merak ediyor. Alerji testi aslında alerjik hastalıktan şüphelenilen ailenin verdiği bilgiler ışığında hikaye dediğimiz, hastanın hikayesi dediğimiz, öyküsü dediğimiz olaylarda alerjik bulgu saptanılan, öyküsü saptanılan hastalarda yapılan profesyonel bir cilt testidir. Aslında bu Avrupa standartlarına uygun olarak yapıldı ve deneyimlerle yapıldığı zaman kıymetlidir. Burada biz genel olarak alerji testinde sıklıkla dünya üzerinde ve özellikle ülkemizde en sık görülen alerjenlerin yaşlara uygun olanlarını
Mesela 0-2 yaşta daha sıklıkla besinlerle alakalı ve ev içi yaşam olduğu için ev içerisindeki solunan alerjenlerle alakalı, havadaki alerjenlerle alakalı sorunlar yaşayabileceği için buna uygun test yapıyoruz. 2 yaş üzerinde artık atmosfere çocukların daha sık çıkması nedeniyle ve besin alerjisi yaş grubunun da bir miktar yavaş yavaş geçtiği dönemlere ulaştığımız için artık hani ağır alerjenler dediğimiz havadaki alerjenlere göre test panelleri oluşturaraktan bunları biz cilde epidermal olarak dediğimiz küçük küçük minik ucunda iğneleri olan lansetlerle yapıyoruz veya prik testi aparatlarıyla yapıyoruz. Bu test yaklaşık olaraktan yapıldıktan sonra 15 ila 20 dakika arasında profesyonel kişiler tarafından ölçülüyor ve yapım esnasında minik bir ağrı, yani çok küçük bir ağrıya sebep olabilir. Ancak bu ağrı sonrasında devam etmeyecektir. Herhangi bir cilde sorun yapmayacaktır. Kanaması falan gibi bir durum söz konusu olmayacaktır. Minik test esnasında ufak tefek tabii ki de minik kanamalar olabilir ama bunların sonrasında hiçbir önemi yoktur. Bu test sıklıkla ne zaman yapılmalı dediğim gibi uygun hastada uygun kişiler tarafından yapılmalı ve uygun kişiler tarafından yorumlanmalı. Testteki her pozitiflik alerji anlamına gelmez. Bazıları duyarlılıktır. Hani testte pozitiftir ama hasta o pozitif olan değerle, yani alerjenle sorun yaşamıyor da olabilir. Buna duyarlılık deniyoruz. Ne zaman biz buna alerji diyoruz? Testte pozitif çıkan herhangi bir alerjenin hastaya günlük yaşamda veya klinikte bir şikayet oluşturuyorsa biz buna alerji diyoruz. Buna da böyle cevap verebiliriz. Aslında hocam birçok sorunun cevabını verdiniz direkt alerji testiyle alakalı. Bir de alerji testiyle ilgili mesela aileler bazen geliyor, sonra bazı ilaçları kullanıyor oluyorlar. Hani o yüzden geri gönderiyoruz bu kadar kullanmaya diye. Hangi ilaçlara kullanmasalar, kesseler, ne kadar gün önceden kesseler alerji testi yapılabilir? Evet. Yani burada sıklıkla alerji şurupları, antihistaminik dediğimiz şuruplar, grip şurupları, içinde pseudoefedrin içeren şuruplar, aynı zamanda öksürük şurupları, yine benzer şekilde sistemik steroidler ve immün sistem dediğimiz bağışıklık sistemini baskılayan ilaçları kullanmış olan hastalarda testleri yapmaktan kaçınıyoruz. En az mesela bir hasta 7 gün bu ilaçlardan en az 7 ila 10 gün uzak kaldıktan sonra yapılan testin niteliği ve niceliği daha uygun oluyor. Ayrıca tabi test yapmak için sadece ilaç kullanılması değil, beraberinde cildin durumu, ciltte döküntünün olmaması, cildin normal alanla olup teste uygun halde olması da testin sonucunu etkileyen faktörlerdir. Bu ilaçların kesilmesi bizim için test sonucunun daha efektif ve olumlu anlamda yorumlanmasına ve testin doğru sonuç vermesine sebep olmaktadır. Anladım. Teşekkür ederim hocam. Sonra daha çok öksürükle ilgili sorular var. Hangi tarz öksürüklerde alerjiden şüphelenilmeli diye bir soru sorulmuş. Yani alerjik öksürükler sıklıkla dönemsel olaraktan olan, beraberinde nefes darlığı, hırıltının eşlik edebildiği, kuru vasıflı, genellikle gece ve gündüz farkı olaraktan gece sabaha karşı olabilen, gündüz ataklar halinde gelen, arka arkaya olan öksürüklerin beraberinde hırıltı, hışıltının da eşlik edebildiği şeklinde öksürüklerdir. Göğüste sıkışma hissi ve nefes darlığı eşlik edebilir. Bu hastalarda sıklıkla farklı bir neden yoksa ve bu hastaların bebekliğinde egzama, besin alerjisi gibi bulguların olması, herhangi bir polen alerjisi gibi ağır alerjen alerjisinin olması, annede babada astım olması gibi bulguların olması, bu çocuklarda özellikle alerjik astım adına bir öksürük olabileceğini düşündürürler. Bu çocuklar genelde gelişimi iyi olan, büyümesi normal olan çocuklardır ve bunlar dönemsel özellik gösterirler, alerjik özellikler, alerjik hastalıklardaki öksürük. Mesela kışın tetiklenen, enfeksiyonla tetiklenen astım bulguları olan hastalarda sıklıkla kış aylarında basit bir gribal enfeksiyonla birlikte 10 günden uzun süren öksürük ve göğüse inen hırıltı ve hışıltıyla devam eden astım atak bulguları taşıyan bir öksürük vasfıyla karşımıza çıkabilecekken, mesela polen döneminde polen alerjisi olan çocuklarda ise mevsimin geçişiyle birlikte, polen mevsiminin başlamasıyla birlikte yine böyle burun akıntısı, hapşuruk, gözlerde kısarma, yaşarma gibi alerjik burun iltihabı ile birlikte eşlik eden nefes darlığı, hırıltı, hışıltı ve beraberinde kuru vasıflı olan öksürüklerden söz konusu olur bu hastalarda. Bu hastalarda işte hasta kişi bazlı değerlendirilip hastadan hastaya farklı özelliklerin ve farklı klinik antitelerle birlikte özgeçmiş dediğimiz hastanın bebekliğinden inerekten mevcut yaşına kadar denetlenmesiyle açığa çıkarılabilecek öksürük tipleri aslında bunlar.
Tabii ki de farklı öksürük tipleriyle karıştırmamak gerekiyor. Yani bir zatürrenin öksürüğüyle bir astımın öksürüğünü, alerjik hastalıkların öksürüğünü birbiriyle karıştırmamak için de hastadan ve ailesinden ciddi manada bilgi alınması ve ciddi bir muayene ile bütün parametreleri birleştirerekten hastanın öksürüğünün alerjik mi değil mi olduğunu açığa konulması gerekiyor. Evet. Hocam işte acile de geliyor böyle öksürük şikayetiyle ama hani o kadar kısa sürede sanırım öksürüğün nedeni bulmak biraz zor. Tabii, İşte detaylı aynen. araştırmalar Detaylı yapıp araştırmak gerekiyor. hikayelere bakmak gerekiyor. Daha sonra bir de şöyle bir soru sorulmuş. Çocuğum çok sık hasta oluyor. Bu bağışıklık sistemini güçlendirmek için hani ne tavsiye eder hocamız diye. Anladım. Çok sık enfeksiyon geçiren çocuklarda altta yatan birçok neden vardır. Biz toplumsal olarak sıklıkla bunun işte altında bir bağışıklık yetmezliği olduğunu düşünürüz veya bir alerji olduğunu düşünürüz. Ancak bizim Kayseri'deki yaptığımız bir çalışmada Kayseri'deki sık enfeksiyona başvuran 200'ün üzerindeki çocuklardaki yapılan bütün değerlendirme sonuçlarında bu hastalar için tabii ki de immün yetmezlik dediğimiz bağışıklık yetmezliğinin bir risk faktörü olduğunu ancak bunun en fazla %5 ila 10 grupta olabileceği, onun da hafif düzeydeki bir bağışıklık yetmezliği olduğunu saptadık. Alerjik grubun ise bu hasta grubunda evet yaklaşık %10 ila 20 gibi bir hasta grubunun olabileceğini gördük. Ancak bu hastalar genellikle alerjik olan hastalar alerjiye maruz kaldığı dönemde yani polen alerjisi ise veya ev tozu akar alerjisi ise bunlara maruziyetle birlikte aslında alerjik olay hadise geçirip bunun enfeksiyon gibi yorumlanması şeklinde karşımıza çıkabilir. Yani hasta aslında hapşırıyordur, burnu akıyordur ama bu aslında gribal bir enfeksiyon değildir, alerjidir. Ancak yanlış yorumlanmıştır. O yüzden böyle olabilir ama bunun dışında sık enfeksiyonla alakalı gastroözofajiyal reflü dediğimiz reflü hastalığı, geniz eti, adenoid vejetasyon dediğimiz gibi olay. Annede babada herhangi bir ebeveynde ve her ikisinde birlikte sigara içiciliğinin olması ve çocuğun pasif buna maruz kalması. Kardeşinin veya kendisinin kreşe veya okula gitmesi. Altta yatan bir organik bozukluğun veya çoklu sistem olmasa bile tek bir organ bozukluğunun olması. Kronik bir hastalığı anlamda söylüyorum. Kronik kalp hastalığı olması, kronik böbrek hastalığı, kronik karaciğer hastalığı gibi hastalıkların olması da sık enfeksiyona kapı açacaktır. Aynı zamanda yaşam koşulları. Yani yaşadığı sosyal ortam ve kendi özel ortamında hastanın gerçekten hijyenin noktasında, beslenme noktasında ve yaşam koşulları açısından enfeksiyona açık hallerde yaşayan çocukların daha riskli olduğunu gördük. Hani bir çocukta sık enfeksiyon geçiriyor diye mutlaka alerji vardır, mutlaka bağışıklık yetmezliği vardır gibi düşünmekten öte bunu geniş bir çerçevede değerlendirilip belli başlı bu hastalıkları mutlaka araştırmak gerekiyor. Böyle bir durumda ne yapmalıyız? Bu hastalarda riskleri önce elimine etmeliyiz. Risklerden kastım eğer gerçekten de çocuk pasif sigaraya maruz kalıyorsa pasif sigara maruziyetini önlemek gerekiyor. Ayrıca çocuk gerçekten de aşılar yapılmamızda yaşına uygun aşılarının yapılması gerekiyor. Hastanın yaşına uygun beslenme programının ayarlanması tek tip beslenmeden çok hastanın alması gereken bütün besinsel nütriyentlerin, mikro ünitlerin hepsini alabilecek bir beslenme alışkanlığı ve düzenini sağlayabilmek gerekiyor. Tabii ki de bunun için ailenin kendi sosyoekonomik düzeyinin de mutlaka etkili olduğu bir durum. Bu hastalarda ne yapılabilir? Bu hastalarda eğer ki çok sık enfeksiyon geçiriyor, bağışıklık sisteminde bir düşüklük var, ağır enfeksiyonlar geçiriyor, yoğun bakıma yatıyor, kötüleşiyorsa falan bakış açısı çok daha farklı. Bunlara yönelik bağışıklık yetmezliğinin neresinde sorun var kısmını tespit etmişseniz ona yönelik müdahaleler yapılabilir. Veya işte geçici olaraktan haftada 3 gün belli bir dönem işte profilaksis dediğimiz bazı antibiyotiklerin düşük dozlarıyla bu hasta korumalar altına alınabilir. Bunlar da tabii böbrek fonksiyonları ve karaciğer fonksiyonlarını aralıklı takip etmek kaydıyla. Ayrıca hiçbir bağışıklık yetmezliği veya olmayan bir hasta grubunda sık enfeksiyon geçiriyor ama alerjisi varsa alerji yönelik tedavi verilmelidir. Aslında enfeksiyon gibi nitelendirilen olayların alerji olduğu görülecektir o durumda. Ayrıca hem alerji yok hem bağışıklık yok ama çocuk sık enfeksiyon geçiriyorsa dediğim gibi reflüsü varsa reflüsü tedavi edilmeli. Adenoid vejetasyon dediğimiz olay varsa onun ameliyatı gerekiyor yaşına uygunsa tabi. Ayrıca ama bunların hiçbiri yok ama hasta harbiden gerçekten de sık enfeksiyon geçiriyorsa da böyle bir hastanın öncelikle şartlarına ailenin her türlü şartlarına uygun yaşam çevresine, ekonomik durumuna ve sosyal durumuna uygun bir beslenme programıyla birlikte bu hastalara belli bir dönem bağışıklık sistemini destekleyecek immünomodülatör ilaçlar, burada ismini zikretmeyeceğim çünkü marka içerdiği için, verilebilir mi? Verilebilir ama doktor denetiminde verilmesini öneririz. Bu hastalara uzun süreli izlem gerekiyor. Mesela hani gerçekten de bu sık enfeksiyonlar başlangıçta hafif enfeksiyonlarla başlamış sonrasında ağır bir yere gidecek olabilir. O yüzden bu hastaları aslında bir yaş grubuna kadar yakın izlemekte fayda var. Hocam sorularım bu kadardı. Bu sorulara bu kadar kısa zamanda bu kadar hani yoğun bir bilgi verdiğiniz için teşekkür ederiz tekrardan. Teşekkür Bizi ederim. buraya kabul ettiğiniz için teşekkür Rica ederiz. ederim. Her zaman beklerim. Hocam söyleyeceğiniz Ben başka bir teşekkür şey var mı? ediyorum. Herkese teşekkürler.
Umarım katkısı olur, insanlara faydası olur diyorum. Ben de bu nazik davetin için ve buraya gelip bu videoyu hazırladığın için sana teşekkür ediyorum. Umut ediyorum herkese faydası olan bir bilgi akışı olmuştur. Bence de oldu hocam. Teşekkür ederiz Ben teşekkür tekrardan. ederim. Sağ olun Görüşürüz. hocam. Sağ olasın.